מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ע"ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע 25 שורות דף ע"ז עמוד א'. סברוה, די גמרא גייט יעצט ברענגען צוויי הנחות וואס אויף דעם איז בעצם געשטעלט די גאנצע קומענדיגע גמרא. זאגט די גמרא אזוי, סברוה, כ'וועל דיר מאכן א הנחה, אז וואס? דכולי עלמא טומאה דחויה היא בציבור. יעדער איינער האלט אז טומאה דחויה היא בציבור. וואס הייסט אזוי? אונז ווייסן די הלכה איז, אויב רוב כהנים זענען טמא, רוב כלל ישראל זענען טמא, האט מען שוין געלערנט אז מען ס'דא קרבנות וואס זיי האט מען ווייטער מקריב געווען. יעדע זאך וואס א קרבן ציבור, האט מען ווייטער מקריב געווען אפילו לאמיר זאגן רוב כהנים זענען געווען טמא. יעצט די שאלה איז נאר, ווי אזוי קען איך טון אזא זאך? ווי אזוי ארבעט עס? איז האב איך צוויי צדדים. זאג איך טומאה דחויה היא בציבור, פשט איז אז באמת איז אלעס איז דא אסור, באמת אלעס וואס ליגט דא אין בית המקדש אלעס איז טמא. נאר וואס, היות כ'האב דאך נישט קיין ברירה, רוב כהנים אלע זענען טמא, וואס האט מען געטון איז, דחויה היא, מ'האט עס אוועקגעשטופט. so מ'זאגט פאר די טומאה, temporarily נעם איך דיך אוועק, פשט איז איך שטופ דיך אויפן זייט, ווייל איך האב א צווייטע זאך וואס פאררעכט דעם פראבלעם. וואס איז די צווייטע זאך וואס פאררעכט דעם פראבלעם? דאס איז דעם ציץ. ציץ מרצה. דער ציץ קומט אריין דא, און ער פאררעכט די טומאה וואס איז דא. אבער ס'איז נאר בדיעבד'יגע מצב, דאס הייסט, וויבאלד ס'איז א מצב וואס מ'קען עס מקריב זיין, היות ס'איז דאך רוב ציבור אדער רוב כהנים זענען טמא, קען איך נוצן דעם ציץ, אוועקשטופן דעם טומאה, און דער ציץ פאררעכט מיר דא מיין פראבלעם וואס איך האב דא. דאס איז איין option. אדער זאג איך ניין, אז טומאה הותרה בציבור. פשט איז אז טאמער רוב אידן זענען טמא, רוב כהנים זענען טמא, הותרה בציבור, ס'איז אלעס טמא, ס'איז אלעס בלייבט אזוי, נאר לכתחילה די תורה האט מתיר געווען אין אזא זאך מעגסטו טאקע מאכן אלע קרבנות. דאס הייסט נישט קיין בדיעבד'יגע מצב יעצט. נארמאל ווען די תורה זאגט קענסט נישט מאכן בטומאה, רעדט זיך פשוט, ווייניגער מענטשן זענען טמא, אבער אויב האב איך רוב ציבור, אדער רוב כהנים, אדער רוב כלי שרת זענען טמא, אין אזא פאל איז עס הותרה. די גאנצע פראבלעם פון טומאה ווערט אוועקגעשטופט אויפן זייט און ס'איז באמת'דיג מותר. למאי נפקא מינה? בעצם איין פשוט'ע נפקא מינה איז אזוי. לאמיר זאגן איך האב דא אפאר כהנים וואס זיי זענען יא געבליבן טהור. אויב זאג איך אז ס'איז הותרה, פשט איז אז ס'איז א בדיעבד'יגע מצב, נאר איך שטופ עס אוועק. אין אזא פאל, אז דו האסט אפאר כהנים וואס זיי קענען יא מאכן די עבודה בטהרה, אוודאי ברענג זיי, זיי זאלן מאכן די עבודה. מה שאין כן אויב ס'איז הותרה בציבור, פשט איז אז דאס איז ממש א לכתחילה'דיגע מצב, אין אזא מצב וואס רוב ציבור, אדער רוב כהנים זענען טמא, מעג מען מאכן די עבודה אזוי? מוז איך נישט גיין זוכן יעצט עפעס א כהן וואס ער קען מאכן די עבודה, ס'גייט נישט אן, ס'איז הותרה, יעדער כהן אפילו ער איז טמא זאל ער קומען מאכן די עבודה, ווייל אין דעם מצב איז עס הותרה, איז עס מותר געווארן. איז זאגט די גמרא אזוי, סברוה דלכולי עלמא טומאה דחויה היא בציבור, איבעי ציץ לרצות. יעדער איינער לכאורה האלט אז ס'איז היט אז ס'איז דחויה היא בציבור, ס'איז אלע בעצם א שטיקל א בדיעבד'יגע מצב, און וועגן דעם איבעי ציץ לרצות, וועגן דעם דארף איך האבן דעם ציץ, וואס ער קומט מיר דא מרצה זיין און ער קומט מיר דא פאררעכטן דעם פראבלעם וואס איך האב דא. דליכא תנא דשמעת ליה דאמר טומאה הותרה בציבור, אלא רבי יהודה, ווייל די איינציגסטע וואס זאגט מיר אז טומאה הותרה בציבור, דאס איז נאר רבי יהודה, און איך האלט נישט אזוי ווי רבי יהודה. אזוי ווי די גמרא זאגט שפעטער אז רבי יוסי האט אויך געהאלטן אזוי, איז פאר דעם אז איך האב א מחלוקת און רבי יוסי האלט אויך אז דחויה בציבור, גיי איך מיט דחויה. דתניא, ווי זעה איך די מחלוקת דא? ווי זעה איך אז רבי יהודה האט געהאלטן אז סתם הותרה בציבור, אבער באמת יעדער איינער געהאלטן אז דחויה? זאגט אזוי דתניא אונז האבן געלערנט ציץ בין שישנו על מצחו ובין שאינו על מצחו מרצה דברי ר' שמעון. ר' שמעון זאגט, די גאנצע ציץ, דאס וואס די ציץ איז מרצה, גייט נישט אן צו ס'איז יא אויף זיין קאפ, צו ס'איז נישט אויף זיין קאפ. די ציץ איז מרצה. וואס מיינט ציץ איז מרצה? אז די ציץ נעמט דא מיין טמא'נע קרבן, און ער פאררעכט עס און ער מאכט עס טהור. דאס הייסט בעצם האב איך דא א שחיטה, איך האב א קבלה, איך האב א הולכה, איך האב א זריקה וואס אלעס דא ווערט געמאכט בטומאה, קומט די ציץ און ער איז מרצה אויף דעם, און ער זאגט איך ווייס באמת דאס איז אלעס טמא, און איך זאג דחויה היא באמת בדיעבד'יגע מצב איז דאס יעצט, so מען קען עס טאקע מאכן אזוי, אבער איך דארף האבן איינער וואס זאל מיר פאררעכטן דעם פראבלעם, קומט דעם ציץ און ציץ מרצה, ער שפרינגט אריין דא און פאררעכט מיר דעם פראבלעם וואס איך האב דא מיט דער טומאה. איז אויף דעם זאגט רבי שמעון, דער ציץ גייט נישט אן צו ס'ליגט אויפן קאפ פונעם כהן, צו ס'איז נישט אויפן כהן, דער כהן גדול אמאל איז ער געגאנגען מיט די שמונה בגדים, אמאל איז ער נישט געגאנגען דערמיט, עס מוז נישט זיין אז ס'איז ממש בשעת, ס'איז נאר מכפר דעם ציץ ווי לאנג ער טראגט עס, אזוי טענה'ט רבי שמעון. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, עודהו על מצחו מרצה, אין עודהו על מצחו אינו מרצה. ס'ווענדט זיך, אויב טראגט עס די כהן גדול דעמאלס איז עס מרצה, טראגט ער עס נישט איז נישט מרצה. אמר לו ר' שמעון, זאגט ר' שמעון, איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז ס'גייט נישט אן, ס'מאכט נישט קיין חילוק צו די כהן טראגט עס יא, צו די כהן טראגט עס נישט. פארוואס זאגט ער אזוי? כהן גדול ביום הכיפורים יוכיח, קוק אן דעם כהן גדול אויף יום כיפור, שאינו על מצחו, ומרצה, אונז ווייסן אז אלע קרבנות פון יום כיפור קען איך ברענגען מיט טומאה, יעצט איז געווען צייטן אויף יום כיפור וואס די כהן גדול האט דאך נישט געטראגן דעם ציץ, ווען ער איז געווען אינווייניג לפני ולפנים, געמאכט א עבודה פנימית. אויב אזוי קומט דאך אויס אז נאך אלץ זעה איך ביי יום כיפור אז ס'איז מכפר, איך דארף האבן דעם ציץ, אבער דער ציץ ארבעט אפילו אין א מצב ווען דער כהן גדול טראגט עס נישט. זאגט רבי שמעון האסט א קלארע ראיה פון דא אז דער ציץ ארבעט צו דער כהן גדול טראגט עס יא, צו דער כהן גדול טראגט עס נישט. אמר לו, זאגט ער אים צוריק, איין מינוט, הנח ליום הכיפורים, וויאזוי קענסטו ברענגען א ראיה פון יום כיפור? שטומאה הותרה בציבור, טומאה איז הותרה בציבור, יום כיפור מוז איך נישט האבן קיין ציץ, די גאנצע זאך ווען זאגסטו קענסט מיר ברענגען א ראיה פון יום כיפור וואלט געווען אויב יום כיפור מוז איך האבן א ציץ, און טאקע דא די כהן טראגט עס נישט, אין אזא פאל זעסטו א ראיה. טענה'ט ער אמר לו הנח ליום הכיפורים שטומאה הותרה בציבור, טומאה איז הותרה בציבור, און די סיבה פארוואס יום כיפור קען איך ברענגען דעם קרבן אפילו בטומאה, איז נישט ווייל דער כהן גדול טראגט עס נישט און איך זע אז דאס העלפט אויכעט, די ווארט איז ווייל איך דארף נישט האבן, ווייל טומאה הותרה בציבור, אז טומאה הותרה בציבור, דארף איך נישט צוקומען צום גאנצן ציץ, אפילו אן דעם ציץ, קען איך ווייטער מאכן די עבודה, ווייל ס'איז א לכתחילה'דיגע א לכתחילה מצב פון הותרה. קומט דאך אויס דא, זאגט די גמרא אזוי, מכלל זעסטו דאך פון דא, דרבי שמעון סבר טומאה דחויה היא בציבור, פון דעם וואס רבי שמעון האט געברענגט זיין ראיה, און ער טענה'ט, דו זעסט דאך די ציץ אויף יום כיפור ארבעט, סיי צו די כהן גדול טראגט עס יא, סיי צו ער טראגט עס נישט, זעסטו ווייל ער האט געהאלטן אין אמת'ן אריין מוז איך האבן א ציץ. איך זאג טומאה דחויה, ס'איז א בדיעבד'יגע מצב, נאר כ'האב א ציץ וואס קען עס קען עס מיר פאררעכטן. איז יעצט זאגט ר' שמעון, זעסטו אויף יום כיפור, די כהן גדול טראגט עס נישט, און נאך אלס ארבעט עס, זעסטו דאך פון דארטן אז ער מוז עס נישט טראגן. אבער פון דעם וואס ער האט געברענגט די ראיה, און ער זאגט קלאר דו זעסט אויף יום כיפור, איך מוז האבן דעם ציץ, אבער ס'ארבעט אפילו ער טראגט עס נישט, זעסט אז ער האט געהאלטן אז טומאה דחויה, ס'איז א בדיעבד'יגע מצב, ס'ווערט אפגעשטופט די טומאה וויבאלד איך האב דעם ציץ, זעסטו פון דא אז ער איז געווען רבי שמעון דער וואס איז געווען וואס ער האט געהאלטן אז טומאה דחויה בציבור. אבער ודכולי עלמא, אין הציץ מ אה, סאו דאס איז די ערשטע הנחה וואס אונז האבן דא געמאכט. האבן מיר דא געהאט א מחלוקת צווישן רבי שמעון מיט רבי יהודה, און זאגט די גמרא די איינציגסטע דער וואס האלט אז הותרה איז רבי יהודה. יעצט הגם נארמאל ווען איך האב א מחלוקת רבי שמעון מיט רבי יהודה, אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט קורץ, וואלט איך באמת גע'פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה, און וואלט איך באמת געדארפט זאגן אז טומאה הותרה בציבור. נאר וויבאלד מ'זעט אין גמרא שפעטער אז רבי יוסי האלט אויך אזוי ווי רבי שמעון, אז טומאה הודחה, אז ס'איז פשוט נדחה, ס'איז א בדיעבד'יגע מצב, וועגן דעם זאגט די גמרא, יעדער איינער האלט לכאורה, דאס גיי איך דא מאכן עפעס א שטיקל אסאמפשן, יעדער איינער לכאורה האלט, אז ווען איך זאג אז איך קען מאכן די עבודה בטומאה, איז דאס פשט איז א בדיעבד'יגע מצב. סאו דאס איז יעצט געווען די ערשטע הנחה וואס אונז האבן געמאכט, אז טומאה דחויה היא בציבור. אקעי. יעצט נאך א הנחה וואס איך גיי מאכן איז אזוי. ודכולי עלמא אין הציץ מרצה על אכילות. יעדער איינער איז מסכים אז די ציץ איז נישט מרצה אויף אכילות. ביז יעצט האבן מיר געזאגט די ציץ איז מרצה אויפן חלק פון דעם שפריצן פון די בלוט, וואס באמת דאס איז די עיקר עבודה וואס איך דארף שפריצן אויפן בלוט, איך דארף נעמען פון בלוט, איך שפריץ עס אויפן מזבח, און באמת דאס איז בעצם די עיקר עבודה און דורך דעם האט מען באמת א כפרה. נאר וואס, ס'איז דא אנדערע חלקים אויך. ס'איז דא די בשר וואס די כהן אליינס גייט עסן, שפעטער איז דא אימורין וואס איך וואס איך לייג אויפן מזבח. און די שאלה איז יעצט, די ציץ, פאררעכט ער דעם פראבלעם אויכעט? ווייל מיין קרבן איז דאך געווארן גע'שחט'ן בטומאה, קומט אויס אז די פלייש גייט קיינער נישט קענען עסן, די פלייש וואס גייט אויפן מזבח, ווייטער האב איך א פראבלעם דערמיט. און די שאלה איז יעצט, די בשר, סיי פון די כהן וואס ער באקומט שפעטער צו עסן, און סיי דאס וואס מען געדארפט ארויפווארפן אויפן מזבח, איז די פאררעכט די ציץ דעם פראבלעם אז די קרבן, אז די פלייש וואס איך האב דא, יעצט צוויי סארטן פלייש וואס איך האב דא, אז זיי האבן באמת א פראבלעם אין זיך. איז נישט אויף אזוי ווייט צו איך זאל זאגן די ציץ איז מרצה אז מען קען יעצט גיין עסן דעם פלייש און פשט איז די ציץ איז מטהר דעם פלייש, דאס שוין נישט. אבער די שאלה איז, איך מוז האבן בשר, איך מוז האבן א מצוה אז חלק פון די קרבן איז אז דא איז דא פלייש פאר די כהן, און פלייש וואס מען לייגט אויפן מזבח. יעצט צו די כהן עסט עס יא צו ער עסט עס נישט, דאס איז בעצם א סייד פוינט. ס'איז געווען זכו משולחן גבוה, דער אייבערשטער האט עס געגעבן פאר די כהנים צו עסן, אבער ס'איז דא א חלק פון די מצוה פון די קרבן אז איך מוז האבן פלייש, דא האב איך אבער פלייש וואס איז באמת טמא געווארן, און די שאלה איז יעצט קומט די ציץ איז מרצה אויף דעם אויכעט אדער נישט? אויף דעם זאגט די גמרא, ודכולי עלמא אין הציץ מרצה על אכילות, יעדער איינער האלט אז די ציץ איז נישט מרצה על אכילות, דאס הייסט אויפן בלוט, צו קענען שפריצן דעם בלוט, צו מתקן זיין דעם בלוט אליינס, אויף דעם איז ער מרצה, אבער צו מתקן זיין דעם פלייש, דאס קען ער נישט מרצה זיין. פארוואס דליכא תנא דשמעת ליה דאמר הציץ מרצה על אכילות? עס איז נישט דא א תנא וואס האלט אז די ציץ איז מרצה אפילו אויפן אכילות, אלא רבי אליעזר, נאר רבי אליעזר. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, הציץ מרצה על אכילות, אבער רבי יוסי אומר, וואס אונז ווייסן מיר פסק'ן אזוי ווי רבי יוסי, אין הציץ מרצה על אכילות, די ציץ איז נישט מרצה אויף אכילות. אויב אזוי זאגט די גמרא, נימא מתניתין דלא כרבי יהושע לכאורה האבן מיר דא א פראבלעם אז אונזער משנה קומט אויס נישט אזוי ווי רבי יהושע דאס הייסט אזוי, יעצט וואס אונז האבן דא געמאכט א הנחה, די ערשטע הנחה איז געווען אז טומאה דחויה היא בציבור, די גאנצע מצב פון טומאה איז באמת א בדיעבד'יגע מצב, האב איך דא א כהן וואס איך קען אים ברענגען און ער איז נישט טמא, ברענג אים אריין, און גיי נישט נוצן דעם גאנצן היתר דא פון טומאה, אה רוב ציבור זענען טמא. דאס ארבעט נאר אין א בדיעבד'יגע מצב. אז ס'ארבעט אין א בדיעבד'יגע מצב, מוז איך דאך האבן איינער וואס זאל מיר קומען דא מתקן זיין מיין בדיעבד מצב, נוץ איך דעם ציץ וואס ער איז מרצה. איז די שאלה איז פון וועלכע חלק איז די ציץ מרצה? נעמט ער דעם גאנצן קרבן און אלעס קען ער פאררעכטן, אדער קען ער נאר פאררעכטן א חלק פון דעם קרבן? און וועלכע חלק? אדער נאר די דם, אדער ניין אפילו די בשר, און זאגן אז איך האב דא באמת גוטע פלייש, נישט אז ס'איז טהור צו עסן, נאר פלייש וואס באמת איז א חלק פון דעם קרבן. האב איך דאס יא צו נישט? איז אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לכאורה אונז נעמען אן אז אין ציץ מרצה על אכילות, די ציץ קען נאר אויפטון אויפן בלוט אליינס, אבער אויפן אכילות, אויפן בשר דאס קען ער גארנישט אויפטון. איז אויף דעם זאגט די גמרא אויב אזוי, נימא מתניתין דלא כרבי יהושע, לכאורה אונזער משנה נישט אזוי ווי רבי יהושע. לאמיר אבער אויסשמועסן שיטת רבי יהושע, מ'וועט אדורך גיין די גמרא אינעווייניג שפעטער. רבי יהושע האט א שיטה אז די קרבן האבן מיר יעצט געשמועסט האט צוויי עלעמענטס, ס'איז דא די חלק פון די דם, עס איז דא די חלק פון די בשר. האלט רבי יהושע, כדי א קרבן זאל זיין א כשר'ע קרבן, מוז איך האבן סיי כשר'ע דם און סיי כשר'ע בשר. איינס פון זיי פעלט מיך, איז די גאנצע קרבן גארנישט ווערט. איז אויף דעם פרעגט די גמרא, אונז האבן געלערנט אין די משנה, די אלע קרבנות וואס זענען פון קרבנות ציבור, קען איך גיין אויף יום טוב, קען איך זיי גיין מקריב זיין אפילו בטומאה. איי א מינוט, ס'איז דאך בטומאה. איך האב וואס אז עס איז בטומאה מוז איך דאך צוקומען צו א ציץ. אויף וועלכע חלק העלפט מיר די ציץ? בעצם נאר אויפן דם חלק. ווייל אונז האבן געזאגט אז ס'העלפט נישט אויף אכילות. האב איך דא א דם וואס איז געווארן פארראכטן, כ'האב דא אבער א בשר וואס איז נישט געווארן פארראכטן. איז לפי רבי שמעון, לפי רבי יהושע וואס ער האט געהאלטן איך דארף האבן ביידע עלעמענטס, מוז האבן סיי די דם און סיי די בשר, ווי אזוי קען אונזערע משנה זאגן אז די אלע קרבנות וואס זענען קרבני ציבור, קען איך זיי גיין מקריב זיין, נישט קיין שום פראבלעם. וואס הייסט נישט קיין שום פראבלעם? די ציץ העלפט נישט אויף אלעס, די ציץ העלפט דיך נאר אויף איין חלק, איז אויב אזוי די דם איז טאקע פארראכטן, אבער די בשר איז נישט פארראכטן, לפי רבי יהושע ווי קען זיין אונזער משנה זאגט מען קען מקריב זיין די קרבנות? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, נימא מתניתין דלא כרבי יהושע, לכאורה אונזער משנה גייט נישט ווי רבי יהושע, דתנן, דתניא אונז האבן געלערנט אזוי, ועשית עולותיך הבשר והדם, אונז האבן א פסוק, די פסוק זאגט אונז, ועשית עולותיך הבשר והדם על מזבח ה' אלוקיך, די פסוק הייבט אן און רעדט פון א קרבן עולה, און עס זאגט ועשית עולותיך זאלסט מאכן דיין עולה הבשר והדם על מזבח ה' אלוקיך, אלעס גייט, די גאנצע קרבן אלעס גייט אויף מזבח ה' אלוקיך. די פסוק איז ממשיך, און ער רעדט פון א קרבן שלמים און ער זאגט, ודם זבחיך ישפך, על מזבח ה', די דם פון די קרבן פון א שלמים דאס זאלסטו גיין שפריצן אויפן מזבח ה' אלקיך, והבשר תאכל, און די פלייש דאס קענסטו עסן, דאס רעדט זיך פון א קרבן שלמים. איז די גמרא יעצט צונעמט דעם פסוק, און מען לערנט ארויס כמה לימודים פון דעם פסוק, זאגט ער אזוי, דתניא האבן מיר געלערנט אזוי, ועשית עולותיך הבשר והדם, רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט, אם אין דם אין בשר. איך לערן ארויס פון ווייל די תורה שרייבט מיר ועשית עולותיך הבשר והדם, איך לייג צוזאמען דעם בשר מיטן דם, זאגט רבי יהושע איך לערן ארויס פון דעם איין כלל, די כלל איז אז איך מוז האבן ביידע זאכן, איך מוז האבן סיי דם און איך מוז האבן סיי בשר, אז איינע פון זיי פעלט איז די גאנצע קרבן גארנישט ווערט. אם אין דם אין בשר, אם אין בשר אין דם, די זאכן גייען האנט אין האנט, אזוי ווי די תורה זאגט אונז, ועשית עולותיך הבשר והדם, די בשר מיטן דם קלעבן צוזאמען, אז איינס פון זיי איז קאליע געווארן, איז די גאנצע קרבן גארנישט ווערט, אם אין בשר אין דם, אם אין דם אין בשר, אם אין בשר אין דם. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט ניין, די חלק בין איך מסכים מיט דיך, אז טאמער ס'נישט דא קיין דם, קען איך אויך נישט גיין שפעטער עסן פון דעם פלייש, אדער קען איך נישט גיין מקריב זיין פון דעם פלייש, דאס בין איך הונדערט פראצענט מסכים מיט דיך. נאר וואס? דם אף על פי שאין בשר, די חלק וואס דו האסט געזאגט אז טאמער האב איך נישט קיין פלייש וואס איך קען עסן אדער וואס איך קען מקריב זיין, קען איך אויך נישט גיין שפריצן דעם בלוט, דא בין איך נישט מסכים מיט דיך. זאגט רבי אליעזר, דם אף על פי שאין בשר. און פון ווי לערנט ער דאס? פונעם זעלבן פסוק. ווייל דער פסוק זאגט אונז, ודם זבחיך ישפך. ווען דער דם פונעם פונעם זבח ישפך. זעסטו דארט מען רעדט נישט קיין ווארט פון אכילה נאר ס'שטייט ודם זבחיך ישפך. זאגט רבי אליעזר זעסטו אז מען האט נישט צוזאמגעשריבן דארטן די דם מיטן בשר, צו זאגן, זאלסטו וויסן די דם קענסטו יא ברענגען, אבער די בשר דאס קען איך נישט ברענגען. ומה אני מקיים ועשית עולותיך הבשר והדם, איי וועסטו מיך פרעגן, אויב אזוי וואס טו איך מיט ועשית עולותיך הבשר והדם, וואס גיי איך טון מיט דעם? זאגט אזוי, לומר לך, מה דם בזריקה, אף בשר בזריקה. דו רבי אליעזר, דו רבי יהושע האסט דאך געלערנט פון ועשית עולותיך הבשר והדם, אז ביידעס ליגט אין דעם, איינס איז באהאפטן צום צווייטן. זאגט ער ניין, איך לערן עפעס אנדערש פון דעם. וואס לערן איך פון דעם? מה דם בזריקה, אף בשר בזריקה. אז אזוי ווי אונז ווייסן אז די דם האט מען נישט פשוט גענומען אויפן מזבח געשמירט אויפן מזבח, נאר מ'האט עס גענומען די כלי שרת פון עולה למשל האט מען עס געווארפן, מ'האט עס גענומען מיטן כלי שרת האט מען עס געשפריצט אויפן מזבח, איז די זעלבע זאך דא אויך, ווען עס קומט צו מקטיר זיין די קרבנות, גייסטו נישט נעמען דעם בשר וואס מען לייגט ארויף אויפן מזבח, פשוט דו לייגסט עס אריין אין פייער, זאלסט עס ווארפן אריין אין פייער. לומר לך מה דם בזריקה, אף בשר בזריקה. הוי אומר, לערן איך פון דעם אז ללקטן יש בין כבש למזבח. אז אויפן רעמפ פונעם מזבח איז געווען א קליינע געפ אז די רעמפ, די כבש האט נישט אנגערירט ממש די מזבח אליינס. כדי די כהן זאל וויסן אה, ביז דא גיי איך, און פון דא און ווייטער דארף איך ווארפן מיין קרבן אריין אין פייער. זאגט רבי אליעזר, דאס וואס די פסוק זאגט אונז, איז פשוט אויף דאס אויסצולערנען. אזוי ווי די זריקת הדם איז געווען מיט ווארפן, די זעלבע זאך מיטן פלייש זאלסטו עס אריינווארפן. זאגט די גמרא אקעי, דאס הייסט יעצט, רבי יהושע זאגט, איך נוץ דעם ווארט ועשית עולותיך פאר מיין זאכן, רבי אליעזר זאגט ניין ועשית עולותיך קומט צו זאגן אז וואס, מען זאל עס אריינווארפן, ודם זבחיך ישפך זאגט רבי אליעזר, דאס קומט פאר מיך עפעס א אנדערע זאך אויסצולערנען, אז מען קען מאכן די דם אפילו עס איז נישט דא קיין בשר. פרעגט די גמרא איין מינוט, רבי יהושע, וואס גייסטו יעצט מאכן מיט די ווערטער ודם זבחיך ישפך? ורבי יהושע נמי הא כתיב ודם זבחיך ישפך? אמר לך, זאגט רבי יהושע הא כתיב גביה והבשר תאכל. זאגט רבי יהושע, קוק אהער, דו האסט נאר געליינט דעם האלבן פסוק. וויאזוי גייט דער פסוק ווייטער? ודם זבחיך ישפך, על מזבח ה' אלוקיך, והבשר תאכל. זעסטו דאך אז די תורה לייגט יא צוזאמען ודם זבחיך ישפך צוזאמען מיט והבשר תאכל. זע איך דאך פון דא אז די תורה וויל זיי צוזאמען גיין, גייען מיר נישט מאכן דעם בלוט אנע פלייש, גייען מיר נישט מאכן דעם פלייש אנע בלוט, וועגן דעם זאגט רבי יהושע איך קען נישט לערנען אזוי ווי דו רבי אליעזר טוסט. והני תרתי קראי למה לי, דאס הייסט, דו זאגסט דו מיר יעצט רבי זאגסט דו מיר יעצט רבי יהושע אז איך לערן ארויס פון ודם זבחיך ישפך, וויבאלד ס'שטייט צוזאמען מיט והבשר תאכל, ווייטער זאגסטו מיר, עס קומט אויסצולערנען אז די תורה קניפט זיי צוזאמען, די דם מיטן בשר גייען צוזאמען. פרעג איך דיך, רבי יהושע, והני תרתי קראי למה לי? איך האב יעצט צוויי מאל דעם זעלבן לימוד, פון ועשית עולותיך הבשר והדם, אז זיי זענען געקניפט צוזאמען. ודם זבחיך ישפך והבשר תאכל, זענען געקניפט צוזאמען. פרעג איך דיר, והני תרתי למה לי? פארוואס דארף איך האבן צוויי מאל די זעלבע זאך? ענטפערט די גמרא חד בעולה וחד בשלמים, די אנהייב פון די פסוק ועשית עולותיך הבשר והדם, וויל די תורה זאגן ביי די עולה זיי זענען געקניפט צוזאמען, אם אין דם אין בשר אם אין בשר אין דם. די תורה זאגט ווייטער ודם זבחיך ישפך והבשר תאכל, פאר שלמים, אם אין דם אין בשר אם אין בשר אין דם. דאס הייסט די תורה זאגט מיר עס צוויי מאל, איינס פאר עולה און איינס פאר שלמים. וצריכא, און איך וועל דיר מסביר זיין איך דארף האבן ביידע, פארוואס? דאי כתב רחמנא בעולה, וואלט נאר געשטאנען ביי עולה, אז די תורה זאגט מיר זיי זענען געקניפט צוזאמען, הוה אמינא וואלט איך געמיינט עולה הוא דחמירא. עולה איז עפעס א גאר א חשוב'ע זאך, עפעס א חמור'דיגע זאך, פארוואס? שכן כליל, ווייל די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח. אבל שלמים דלא חמירא, אימא לא, שלמים דאך נישט חמירא, מען עסט עס דאך יא, אימא לא וואלט איך געזאגט, ניין, דער האט שוין זעלבע הלכות. ואי כתב רחמנא שלמים, וואלט נאר געשטאנען שלמים הוה אמינא אדרבה, דאית בהו שתי אכילות, ס'דא צוויי אכילות, איינס וואס גייט אויף מזבח, די מזבח כאילו עסט אויף דעם חלק פונעם פלייש, און א חלק וואס די איד עסט אויף. איז עפעס א חשוב'ע זאך. אבל עולה דלית בה שתי אכילות, אימא לא, אבער ביי עולות וואס נישט דא קיין צוויי אכילות, נאר די גאנצע זאך גייט אויף מזבח, אימא לא, וואלט איך געמיינט דארטן אפשר זענען נישט געקניפט צוזאמען, כ'וואלט געזאגט אז די דם מיטן בשר זענען נישט דווקא געקניפט צוזאמען, קא משמע לן, זאגט די תורה אונז צוויי מאל, זאגט די תורה ועשית עולותיך הבשר והדם, פאר קרבן עולה, ודם זבחיך ישפך והבשר תאכל, פאר קרבן שלמים, און איך קען נישט לערנען איינס פון צווייטן, פארדעם זאגט מיר די תורה צוויי מאל אז יעדער געקניפט איינס צום צווייטן. פרעגט די גמרא ווייטער ורבי אליעזר נמי הא כתיב והבשר תאכל. איין מינוט רבי אליעזר, בשלמא לפי רבי יהושע זאגט ער ודם זבחיך ישפך גייט צוזאמען מיט והבשר תאכל. אבער דו רבי אליעזר, וואס דו האסט געזאגט ווי איך לערן ארויס פון ודם זבחיך ישפך, לערן איך פון דעם ארויס אז די דם קען איך ברענגען אף על פי עס איז נישט דא קיין פלייש, אויב אזוי והבשר תאכל וואס גייסטו מאכן דערמיט? אמר לך, זאגט רבי אליעזר, ההוא מיבעי ליה שאין הבשר מותר באכילה עד שיזרוק הדם. איך לערן ארויס פון דעם והבשר תאכל, צו זאגן ווען מעגסט עס עסן, דאס איז נאר נאכדעם וואס עס איז שוין געווען ודם זבחיך ישפך. דאס הייסט אזוי, די תורה זאגט אונז, די ערשטע סדר איז אזוי, ודם זבחיך ישפך, און נאכדעם וואס דו האסט דאס געטון, והבשר תאכל קענסטו גיין עסן דעם פלייש. איז וועגן דעם דארף איך האבן די לעצטע ווערטער פון והבשר תאכל דיך אויסצולערנען, זאלסטו וויסן, טאמער דו האסט נאכנישט געמאכט דעם זריקת הדם, קענסטו נישט גיין עסן פון דעם פלייש, שאין הבשר מותר באכילה עד שיזרוק הדם. פרעגט די גמרא, איין מינוט, אויב זאגסטו מיר דאס ר' אליעזר אי הכי, אימא כוליה להכי דאתא, אפשר די גאנצע סוף פונעם פסוק קומט מיר נאר דאס אויסצולערנען, אז דם אף על פי שאין, אז דווקא דאס אויסצולערנען, צו זאגן, אז די בשר מעג איך נאר עסן נאכן דם, איז ווער זאגט דיך איך קען צוטיילן זאגן ודם זבחיך ישפך איז איין לימוד, און שפעטער והבשר תאכל איז נאך א לימוד? אפשר די גאנצע סוף פונעם פסוק קומט דיך נאר אויסצולערנען איין זאך, אז ודם זבחיך ישפך מוז זיין ערשט, און שפעטער קומט והבשר תאכל. ווי ווייסטו דו קענסט מאכן דא צוויי לימודים און זאגן ודם זבחיך ישפך איז איין לימוד אז דו קענסט גיין שפריצן די בלוט אפילו דו האסט נישט קיין פלייש, און והבשר תאכל קומט צו לערנען אז דאס איז די צווייטע זאך און איך מוז האבן די דם פארדעם. ענטפערט די גמרא, דם אף על פי, וועגן אויב לערן איך אז ס'איז אלעס איין לאנגע לימוד, אויב אזוי דם אף על פי שאין שם בשר מנלן. ווייטער פרעג איך דיר רבי אליעזר, לכאורה די גאנצע סוף פסוק וואלט איך אפשר געדארפט נוצן פאר איין דרש, אויב אזוי די גאנצע זאך וואס דו האסט געלערנט פון ודם זבחיך ישפך אז איך מעג מאכן דעם זריקה אפילו איך האב נישט קיין פלייש, דאס פאלט אוועק. אויב אזוי קומט צוריק רבי אליעזר פון ווי ווייסטו אז די פלייש מיטן דם זענען נישט געבינדן אויף אזוי ווייט אז אויב האב איך נישט קיין פלייש קען איך נאך אלץ גיין שפריצן דעם בלוט. אמר לך, זאגט רבי אליעזר, אם כן נכתוב רחמנא, הבשר תאכל, והדר דם זבחיך ישפך. ווען מען קוקט אן דעם פסוק, די סוף פונעם פסוק גייט אזוי, ודם זבחיך ישפך, רעדט מען דארטן פונעם דם. שפעטער ביים סוף פונעם פסוק, והבשר תאכל רעדט מען פונעם פלייש. זאגט רבי אליעזר, באמת וואלט עס געדארפט זיין די סדר פארקערט, וואלט געדארפט שטיין ערשט והבשר תאכל, און שפעטער ודם זבחיך ישפך, פארוואס? כדכתיב ברישא, ווייל קוק אן די אנהייב פונעם פסוק, שטייט דאך אויך ועשית עולותיך הבשר, שפעטער דם, אבער ביים סוף פסוק זאגט מען ערשט דם און שפעטער בשר. זאגט רבי אליעזר פארוואס דרייט אויס די תורה דעם סדר דא? פארוואס זאגט די תורה אונז ערשט ודם און שפעטער הבשר, ווען אין אנהייב פסוק זאגט די סדר פונקט פארקערט? אזוי ווי ס'שטייט אין די רישא כדכתיב ברישא ועשית עולותיך הבשר ערשט און שפעטער והדם, איז מאי שנא דאקדמיה לדם זבחיך, פארוואס זאגט אונז די תורה ערשט ודם זבחיך? שמע מינה, דם אף על פי שאין בשר, ושמע מינה שאין הבשר מותר באכילה עד שיזרוק הדם. זאגט רבי אליעזר, די סדר קומט אונז אויסצולערנען צוויי זאכן. ערשטנס דם אף על פי שאין בשר, אז איך קען גיין שפריצן די בלוט כאטשיג באמת האב איך נישט קיין פלייש, און דאס לערן איך ארויס פון דם זבחיך ישפך ווייל די תורה ברענגט עס מיר ערשט. שפעטער לערן איך נאך א זאך ושמע מינה שאין הבשר מותר באכילה עד שיזרק הדם, פארוואס ווייל ביים סוף שטייט והבשר תאכל. יעצט ורבי יהושע, אין הבשר מותר באכילה עד שיזרק הדם, פון ווי ווייסטו דאס? רבי אליעזר זאגט איך קען עס ארויסלערנען פון והבשר תאכל, אבער דו רבי יהושע האסט דאך געזאגט ודם בזבחיך ישפך מיט והבשר תאכל גייט צוזאמען, צו זאגן ביי קרבן שלמים אז די דם מיטן פלייש זענען געקניפט און געבינדן, און די מינוט וואס איינס פון זיי פעלט מיר נישט קיין חילוק וועלכע, קען איך נישט גיין מאכן די זריקה. אויב אזוי וואס גייסטו פון ווי ווייסטו והבשר תאכל וואס דו נוצט יעצט, פון ווי ווייסטו אז ערשט מוז איך גיין נעמען דעם בלוט? אז איך אז אז אין הבשר מותר באכילה עד שיזרק הדם. דא זאגט רבי יהושע קל וחומר, פון דאס האב איך א קל וחומר, איך וועל דיר זאגן וואס די קל וחומר איז. ומה אימורים דכי לית נינהו לא מעכבי, מה דאך די אימורים וואס גייען אויפן מזבח, לאמיר זאגן עס איז געווארן פארברענט, לאמיר זאגן עס איז געווארן פארלוירן, וואס די מצב זאל נאר זיין, לא מעכבי, שטערט עס נישט, און איך קען גיין ווייטער עסן דעם קרבן, איך קען ווייטער שפריצן דעם קרבן, איך קען אלעס טון. כי אית נינהו מעכבי, אבער אויב ס'איז עס יא דא, איז עס מעכב. דם דכי ליתיה, דכי ליתיה, מעכב אבער בלוט, ווען ס'איז נישט דא, דעמאלס פארקערט, דעמאלס איז עס מעכב די אכילה און איך קען נישט גיין עסן די אכילה, איך קען נישט עסן דעם פלייש, כי איתיה לא כל שכן דמעכב, אז ס'איז יא דא איז נישט אוודאי און אוודאי אז ס'איז מעכב, זאגט א קל וחומר. ומה דאך די אימורים, וואס לאמיר זאגן איך האב דא אימורים וואס איך מוז פארברענען אויפן מזבח, און פאר סאם סארט אוו ריזען איז עס געווארן פארלוירן, קען איך יעצט גיין ווייטער עסן דעם קרבן. דאס הייסט די אימורים באמת אז ס'איז געווארן פארלוירן, נישט קיין שום פראבלעם קענסטו גיין עסן פון דעם קרבן. ווייל ס'איז נישט מעכב. אבער כי אית נינהו מעכב, אבער טאמער זענען זיי יא דא, קען איך נישט גיין עסן, פאר איך האב זיי נישט פארברענט אויפן מזבח. איז דם דכי ליתיה, דם וואס איך האב עס פארלוירן. די מעכב איז אוודאי איז מעכב קען איך נישט יעצט גיין עסן פון דעם קרבן זאגן אה ס'איז אזוי ווי אימורים איך מעג עס גיין עסן. ניין, ס'איז מעכב, אז ס'פעלט דיך די דם, קענסטו נישט גיין עסן פון דעם פלייש. כי איתיה לא כל שכן דמעכב, אז איך האב עס דא, איז נישט א כל שכן וכל שכן, אז איך מוז ווארטן ביז איך האב געמאכט דעם זריקת הדם און שפעטער ערשט מעג איך גיין עסן דעם פלייש. מה דאך ביי די אימורים מוז איך ווארטן אז איך האב עס, אוודאי און אוודאי אז איך האב די דם, מוז איך ווארטן ביז נאכן זריקה ביז איך קען גיין עסן דעם פלייש. פאר דעם זאגט רבי יהושע איך דארף נישט האבן קיין פסוק פאר דעם, איז ווייטער נוץ איך די פסוק אויף וואס איך האב געלערנט, אז א שלמים, ס'איז געקניפט און געבינדן, בשר מיט פלייש גייען צוזאמען. ורבי אליעזר, ורבי אליעזר מילתא דאתא בקל וחומר, טרח וכתב לה קרא, איך הער דיין קל וחומר, ס'איז א שיינע קל וחומר, אבער ס'איז דא אזא זאך, אפילו באמת קען איך עס אויסלערנען פון א קל וחומר, נאר טרח, די תורה שטרענגט זיך אן, וכתב לה קרא, מ'האט צוריקגעשריבן נאך א פסוק. ס'איז נישט קיין קשיא דאס. ורבי יהושע, כל היכא דאיכא למידרש דרשינן, רבי יהושע זאגט ניין, ס'איז טאקע זייער שיין און וואויל אז יא איך פארשטיי די תורה וויל עפעס מער אויסשמועסן אבער איך האלט ניין, תורה וויל נישט דאס נאר וואס די תורה כל היכא דאיכא למידרש אז איך קען עס לערנען פון עפעס, אויב אזוי דרשינן גיי איך עס לערנען פון עפעס. איז פארדעם האלט מען דא אז רבי יהושע האלט זיך זיין שיטה אז די בשר מיטן דם זענען געבינדן צוזאמען. איז דאס געווען איז די חידוש פון רבי יהושע, זאלסטו וויסן די בשר מיטן דם זענען געבינדן מיט איינס צוזאמען, אז ס'פעלט מיך דם קען איך נישט גיין פארברענען דעם בלוט, קען איך נישט פארברענען דעם פלייש אדער עסן דעם פלייש, אז ס'פעלט מיר די פלייש קען איך נישט גיין מאכן קיין זריקה, די צוויי זאכן זענען געקניפט און געבינדן, דאס איז געווען שיטת רבי יהושע. איז לאמיר דא מאכן א שטיקל חזרה. האבן מיר דא דריי זאכן וואס אונז האבן יעצט פארשטאנען. די ערשטע זאך איז, טומאה דחויה היא בציבור. די גאנצע זאך וואס איך זאג איך קען ברענגען א קרבן טאמער רוב ציבור אדער רוב כהנים זענען טמא, א בדיעבד'יגע מצב, אז דו האסט איינעם וואס ער קען עס מאכן בטהרה, ברענג אים שוין אריין, אוודאי נישט קיין שום שאלה, ווייל ס'איז דחויה. אויב זאג איך אז ס'איז טאקע דחויה, קומט אויס מוז איך האבן דא איינער וואס קומט מיר פאררעכטן דעם דחויה. ווער קומט? דעם ציץ. איך דארף האבן א ציץ וואס ער זאל מיר יעצט גיין מרצה זיין. איז די שאלה איז אויף ווי ווייט טוט די מיין ציץ אויף יעצט? טוט מיין ציץ אויף אויף אלעס, סיי אויפן דם און סיי אויפן בשר? אדער זאג איך ניין, די ציץ איז נאר ביכולת צו גיין פאררעכטן דעם דם, אבער דעם בלוט, אבער דעם פלייש, מיט דעם קען ער גארנישט טון. איז ווייסן אונז, אין ציץ מרצה על אכילות, די ציץ איז נאר מרצה אויפן ערשטן שטיקל אויפן דם, אויפן אכילות, אויפן פלייש דארטן קען ער גארנישט אויפטון. אויב אזוי קומט יעצט רבי יהושע'ס שיטה, וואס רבי יהושע האט געזאגט, אם אין דם, אין בשר, אם אין בשר, אין דם. דאס הייסט אז די ביידע צוזאמען זענען געקניפט און געבינדן, איך מוז ביידע האבן. אויב אזוי זאגט די גמרא, השתא אויב אזוי לימא מתניתין לא כרבי יהושע, לכאורה אונזער משנה נישט אזוי ווי רבי יהושע. דכיון דאמר בעינן תרתי, רבי יהושע וואס ער זאגט אז אונז מוזן האבן ביידע, וציץ האכילות לא מרצה, די ציץ פאררעכט דאך נישט דעם פלייש, די אכילות וואס איז דא ליגט דא איז ער נישט מרצה, אויב אזוי היכי איתא בטומאה, וויאזוי קען אונזערע משנה זאגן אז מען האט געברענגט בטומאה, צו ס'איז געווען די שעיר פון ראש חודש, צו ס'איז געווען די שעירים אדער די אלע קרבנות וואס מען האט געברענגט שלש רגלים, צו וואס אונזער משנה די אלע פינף פעלער פון אונזער משנה, וויאזוי קען די משנה גיין זאגן מען קען עס ברענגען בטומאה, ס'איז זייער שיין און וואויל אז ס'איז טומאה הותרה בציבור, אבער איין מינוט, די טומאה הותרה בציבור מוז צוקומען צו א ציץ, די ציץ פאררעכט דאך נאר א האלבע פראבלעם, די אנדערע פראבלעם פאררעכט ער נישט, אויב אזוי וויאזוי קען איך גיין מקריב זיין א קרבן? איז לכאורה מוז מען זאגן, אונזערע משנה איז דלא כשיטת רבי יהושע אונזער משנה קריגט זיך אויף דעם און די משנה זאגט ניין, די צוויי זאכן זענען נישט געבינדן איינס צום צווייטן, דם פאררעכט עס יא, בשר פאררעכט עס נישט, אבער די צוויי זאכן מוזן נישט שטימען צוזאמען. וועגן דעם זאגט די גמרא לכאורה אונזער משנה שטימט נישט ווי רבי יהושע זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רבי יהושע איך וועל ענטפערן, אין אמת'ן אריין קען איך זאגן אונזער משנה גייט אויך ווי רבי יהושע הייסט מיר געפרעגט ווי אזוי קען עס שטימען, וועל איך דיר ענטפערן ווייל קסבר רבי יהושע הציץ מרצה על העולין, א נייע געדאנק. דו האסט מיר געהאט געפרעגט, לפי רבי יהושע איין מינוט, וויאזוי קען עס דא ארבעטן? רבי יהושע האלט איך דארף האבן ריצוי אויפן דם, און איך דארף האבן ריצוי אויפן בלוט, איך מוז האבן צוויי קאמפאונענטס ביי יעדע קרבן. אויפן דם האבן געזאגט די ציץ איז מרצה, אבער אויפן בשר חלק, אויף דעם האב איך נישט קיין ריצוי. זאגט רבי יהושע ניין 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 ניין, דו האסט פאלש פארשטאנען, אין הכי נמי אויפן בשר איז נישט דא קיין ריצוי, אבער אין די בשר איז דא צוויי חלקים, ס'איז דא די חלק וואס די כהן עסט, עס איז דא די חלק וואס גייט אויפן מזבח, איז דו האסט ביז יעצט געלערנט, אין ציצין מרצה על האוכלין גייט אויף די גאנצע פעקעדזש צוזאמען, זאג איך דיר ניין דאס איז נישט אמת, דא דיין טעות, מען דארף זיי סעפערעיטן, זיי גייען נישט צוזאמען, ווען איך זאג אין ציצין מרצה על האכילות גייט עס נאר אויפן אכילה וואס די כהן עסט, און אויף דעם טאקע נישט דא קיין ריצוי, אבער די חלק וואס גייט אויפן מזבח, אוודאי איז יא דא א ריצוי, אויב האב איך יעצט א ריצוי אויף דעם, קומט דאך אויס איך האב א ציץ וואס איז מרצה אויפן דם, כ'האב א ציץ וואס איז מרצה אויפן בשר, טאקע נישט די גאנצע בשר אבער חלק פון די בשר, און דאס אליינס איז מיר גענוג, כ'האב דם און איך האב בשר, האב איך א כשר'ע קרבן. פרעגט די גמרא איין מינוט, הא תינח זבחים, פיין געענטפערט לגבי זבחים, קענסט טאקע זאגן אונזער משנה שטימט, ביי די זבחים דארטן פארשטיי איך עס, דאיכא עולין, ווייל דארט דא עולין, קען איך טאקע צוטיילען דעם בשר אין צו צוויי, און זאגן א חלק טאקע נישט דא קיין ריצוי, אבער א חלק איז יא דא, אויב אזוי האב איך דם מיט בשר צוזאמען. אלא עומר ושתי הלחם, דליכא עולין מאי איכא למימר, אבער ביי עומר מיט שתי הלחם, וואס דארט האב איך דאך נישט קיין עולין, וואס הייסט, אז דארטן די חלק פון די קמיצה ווערט אנגערעכנט אזוי ווי די דם, דאס הייסט אויף דעם זאג איך ס'איז דא א ריצוי אויף דעם. די חלק וואס זענען די שיריים, איז אזוי ווי דער בשר וואס די כהן עסט, אויף דעם האט מען געזאגט אין מרצה על האכילות. קומט דאך אויס יעצט, דא האב איך נישט קיין שיריים וואס איך קען זיי צוטיילן אין צוויי זאגן א חלק איז יא דא א ריצוי און א חלק איז נישט דא א ריצוי. אבער פארט אונזער משנה זאגט דאך, סיי שתי הלחם, נישט קיין שום פראבלעם קענסטו גיין מאכן אפילו בטמא. שפעטער האסטו אויך די אנדערע קרבנות די מנחה, קען איך אויך קרבן עומר, האב איך אויך קען איך מקריב זיין. לכאורה וויאזוי גייט עס שטימען לפי רבי יהושע? דארט קען איך נישט זאגן אז איך האב צוויי קאמפאונענטס, און נאך אלץ זאגט די משנה דו קענסט עס מקריב זיין. אויב אזוי ווי האסטו פארענטפערט? טאקע לגבי זבחים האסטו פיין פארענטפערט, אבער לגבי זה ולגבי די מנחות דארט האסטו גארנישט פארענטפערט. ענטפערט די גמרא אמרי כי אמר רבי יהושע נמי דבעינן תרתי דאס איז דווקא בזבחים, אבער מנחות לא אמר, כ'וועל דיר געבן א פשוט'ן תירוץ, איך וויל מחלק זיין צווישן זבחים דאס הייסט קרבנות מיט מנחות, ווען איז געווען די דין וואס רבי יהושע האט געזאגט איך מוז האבן צוויי חלקים, איך מוז האבן סיי דם און סיי בשר, דאס איז נאר ביי קרבנות, ווען ס'קומט אבער צו מנחות, זאגט ער ניין ס'איז מיר גענוג איינס, האסט איין וואס איז אקעי, איך האב די דם וואס איז אקעי, דאס הייסט, די קומץ וואס דו האסט ארויסגענומען דאס איז אקעי, אויב אזוי איז אלעס בסדר. איי דו האסט נישט קיין בשר אין דעם, דאס הייסט דו האסט נישט קיין צווייטע חלק, דאס שטערט מיר נישט לגבי מנחות. ווען שטערט עס מיר דאס איז נאר לגבי קרבנות. אויף דעם פרעגט די גמרא איז דאס אמת? ומנחות לא אמר? האט ער טאקע נישט געזאגט ביי מנחות אז איך מוז האבן צוויי קרבנות? די גאנצע אם אין דם אין בשר אם אין בשר אין דם איז טאקע נאר ביי קרבנות, אבער ביי מנחות איז אלעס פיין אנע דעם? והתנן אונז האבן געלערנט נטמאו שיריה, דו האסט געהאט א קרבן מנחה וואס איז טמא געווארן די שיריים, אדער אבדו שיריה אדער איז געווארן פארלוירן, זאגט די ברייתא אזוי, כמידת רבי אליעזר, עס איז גיין אזוי ווי רבי אליעזר וואס ער האלט אם אין דם אין בשר, אבער אם אין בשר האסטו ווייטער דם. אויב אזוי זאג איך דיר כשרה, הגם ס'איז געווארן טמא, וועלכע חלק איז געווארן טמא? די בשר חלק דערפון, אויב אזוי אלעס כשר. אז ס'איז געווארן פארלוירן, אויך איז אלעס כשר, נישט קיין שום פראבלעם. כמידת רבי יהושע, אבער אויב גיי איך לפי רבי יהושע, קומט דאך אויס שטייט דארטן, פסולה, איז עס פסול, פארוואס איז עס פסול? ווייל כמידת רבי יהושע מוז איך האבן צוויי חלקים, מען רעדט דאך דא פון א מנחה, א מנחה וואס איז טמא געווארן, מוז איך האבן דא צוויי חלקים, וועגן דעם זאגט ער מיר אז ס'איז פסול, וועגן דעם זאגט ער אז כמידת רבי יהושע, דעמאלטס איז עס פסולה. זעהסטו דאך פון דא ווייטער אז רבי יהושע האט יא געהאלטן מען מוז האבן אפילו ביי מנחה צוויי חלקים, איך מוז האבן סיי דם און סיי בשר, וואס בשר לגבי מנחה מיינט די שיריים פונעם קרבן. אבער אזוי וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז רבי יהושע איז מחלק צווישן א קרבן מיט א מנחה ווען איך זעה דא קלאר אז ס'נישט אמת? ענטפערט די גמרא אפשר קען מען זאגן כמידת ולא כמידת. וואס איך מיין צו זאגן די ברייתא איז נישט רבי יהושע וואס ער רעדט און ער זאגט ס'איז פסולה. אין אמת'ן אריין רבי יהושע וועט האלטן די קרבן מנחה איז א פיינע קרבן מנחה ווייל ווען ס'קומט צו מנחות איז מיר גענוג אז איך האב נאר דם. איי דא שטייט דאך אז ניין ס'איז פסול, תירוץ איז דאס איז איינער וואס האלט אזוי ווי שיטת רבי יהושע און ער איז אביסל מער מחמיר אפילו ווי רבי יהושע, דאס הייסט כמידת אזוי ווי רבי יהושע'ס מהלך, אבער ולא כמידת נישט אים אליינס וואס רעדט דא, כמידת רבי יהושע דבעינן תרתי, אזוי ווי רבי יהושע וואס ער האלט לגבי קרבנות מוז איך האבן צוויי איך מוז האבן סיי דם און סיי אויכעט בשר, אבער ולא כמידת רבי יהושע דאילו רבי יהושע בזבחים אמר, ער זאגט דווקא בזבחים. דארט מוז איך האבן צוויי חלקים, אבער מנחות לא אמר, אבער ביי מנחות וועט ער מסכים זיין ניין, מוז נישט האבן דם און בשר, עס איז גענוג נאר איינס, ואילו האי תנא סבר אפילו במנחות, און אפשר דער תנא זאגט כאילו איך גיי בשיטת כמידת רבי יהושע, אבער עס איז נישט רבי יהושע וואס רעדט, ווייל ער וואלט געהאלטן מנחות דארפסטו נישט האבן צוויי, אבער כמידת רבי יהושע וואס ער האלט אז מען דארף האבן לגבי קרבנות צוויי, האלט איך נאך מער ווי רבי יהושע אליינס האלט און איך האלט אז דא דארפסטו אויך האבן צוויי, אפילו ביי מנחות. פרעגט די גמרא שיין וואס דו ענטפערסט, אבער ומני האי תנא דקא עקבתיה, ווי וועם רעדסטו דא? ווער איז דא אזא שיטה וואס האלט אזוי? ומחמיר טפי מיניה איז נאך מער מחמיר ווי רבי יהושע אליינס, דו האסט נישט געטראפן קיינעם נישט, קענסט מיר נישט זאגן ווער דאס איז געווען. ועוד און נאך א זאך, ועוד תניא אמר רבי יוסי, רואה אני את דברי רבי אליעזר במנחות בזבחים, ודברי רבי יהושע בזבחים ובמנחות. קומט דא אינטערעסאנטע ברייתא, וואס באמת פארשטייט נישט קיין ווארט וואס די ברייתא זאגט, און מ'וועט עס לערנען אם ירצה השם אויפן קומענדיגן עמוד, וואס די גמרא וועט מסביר זיין וואס די ברייתא זאגט. אבער זאגט רבי יוסי אזוי, רואה אני את דברי רבי אליעזר במנחות ובזבחים, ודברי רבי יהושע בזבחים ובמנחות. ער זאגט אזוי, דברי רבי אליעזר בזבחים, שהיה אומר דם אף על פי שאין שם בשר. ודברי רבי יהושע בזבחים, שהיה אומר, אם אין דם אין בשר, אם אין בשר אין דם. פיין, לאמיר נישט אריינגיין אין דעם ווען מ'וועט עס לערנען אויפן קומענדיגע עמוד. ווייטער זאגט די ברייתא, אז ער זאגט, דברי רבי יוסי, דברי רבי אליעזר במנחות, ווען ס'קומט צו רבי אליעזר במנחות ווייס איך אזוי, שהיה אומר קומץ, אף על פי שאין שיריים, איך מוז נישט האבן ביידע, און דא קומט יעצט די עיקר ווערטער וואס די ראיה צו די גמרא. ודברי רבי יהושע במנחות, און דער לגבי רבי יהושע וואס ער האלט ביי מנחות, שהיה אומר, אם אין קומץ, אין שיריים, אם אין שיריים, אין קומץ. זעה איך דאך קלאר אז דברי רבי יוסי איז געווען בשיטת רבי יהושע לגבי מנחות, אז איך מוז האבן צוויי components, איך מוז האבן דעם דם, און איך מוז, וואס דאס איז די קומץ, און איך מוז האבן דעם בשר, וואס דאס זענען די שיריים ווען עס קומט צו א מנחה. איז זעה איך דאך קלאר פון דא, דו ווילסט מיר קומען מאכן א פיינע געדאנק און זאגן, איך קען ביי מנחות קען איך זיי צוטיילן, וועגן דעם זאג איך איך האב נאך אלץ בשר, ווייל דעם בשר אין זיך אליינס קען איך צוטיילן צווישן די חלק וואס גייט צום כהן און די חלק וואס גייט אויפן מזבח, אבער ביי מנחות פעלט נישט אויס צו צוטיילן, פארוואס ווייל די מינוט דו האסט איינס אליינס וואס איז כשר דעם דם דאס אליינס איז מיר גענוג. דא זעה איך קלאר אז ער זאגט בדברי רבי יהושע זאגט ער במנחות אז שהיה אומר אם אין קומץ אין שיריים, אם אין שיריים, אין קומץ, אז דו האסט נישט קיין שיריים, דאס הייסט דו האסט נישט קיין בשר, אין קומץ, האסט נישט קיין קומץ וואס דאס איז די עקוויוועלענט צו דם. איז זעה איך דאך ווייטער פון דא אז דאס איז קלאר געווען שיטת רבי יהושע אז איך מוז האבן סיי דם, איך מוז האבן סיי בשר, ביי אלע מנחות און ביי אלע קרבנות. אויב אזוי קומט צוריק די ערשטע קשיא, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אין די משנה, מען קען מקריב זיין קרבנות, מען קען מקריב זיין מנחות, מען קען מקריב זיין שתי הלחם, ווען לכאורה דאס גייט קלאר, שטימט נישט מיט שיטת רבי יהושע. זאגט די גמרא, ווייסט וואס איך וועל פרובירן א נייע זאך, אלא קסבר רבי יהושע, הציץ מרצה על אכילות. א נייע זאך. דו האסט געמאכט א הנחה ביז יעצט, דריי זאכן, ערשטנס, טומאה דחויה היא בציבור און איך מוז האבן בכלל א ציץ. צווייטע הנחה וואס דו האסט געמאכט איז, אין ציצין מרצה על אכילות. און דורך דעם ס'איז געקומען לפי רבי יהושע וואס ער האלט אם אין דם אין בשר אין בשר אין דם, אה האב איך א פראבלעם. זאג איך דיר דיין הנחה איז געווען א פאלשע הנחה. די הנחה וואס דו האסט געמאכט אז אין ציץ מרצה על אכילות, דאס איז פאלש. אלא קסבר רבי יהושע ציץ מרצה על אכילות, ער האלט ציץ איז יא מרצה על אכילות. קומט דאך אויס אז איך זאג ציץ מרצה על אכילות, קום איך דא אויס אז מיין ציץ איז מרצה סיי אויפן דם, ס'איז מרצה סיי אויפן בשר, האב איך צוויי זאכן דא, האב איך צוויי ריצוי'ס אויף ביידע חלקים, האב איך דם, האב איך בשר, האב איך א כשר'ע קרבן, פרעג מיר נישט לפי רבי שיטת רבי יהושע, רבי יהושע האט געהאלטן אז ציץ מרצה על אכילות, אז ער האלט אז מרצה על אכילות איז אויב נישט קיין שום פראבלעם. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי, אמאי כמידת רבי יהושע פסולה, אויב זאגסטו מיר יעצט אז אין אמת'ן אריין האלט רבי יהושע אז די ציץ איז מרצה אויף אכילות אויכעט, לאמיר צוריק אנקוקן די גמרא פריער. די גמרא האט פריער געהאט געברענגט אז די מנחה איז געווארן טמא, האט רבי יהושע געזאגט כמידת רבי יהושע פסולה, מען האט שוין געזאגט אז ס'קען נישט זיין אז א צווייטער וואס רעדט בשם רבי יהושע, נאר דאס איז רבי יהושע אליינס. זעה איך דאך פון דעם וואס ער האט געהאלטן, כמידת רבי יהושע איז פסול פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן אז איינער פון זיי ווערט נישט טהור, די ציץ איז נישט מרצה אויפן חלק בשר דערפון, אויב אזוי האב איך ווייטער א פראבלעם. אבער אויב ווילסטו מיר יעצט קומען זאגן אז ניין רבי יהושע האלט אז ציץ איז מרצה על אוכלין, וואס זאגט ער דארטן כמידת רבי יהושע איז עס פסולה? איי וועסטו טענה'ן, ווייסט וואס, דו מוזט פארשטיין, אאבד ושרוף, ווען ער האט געזאגט אז כמידת רבי יהושע פסולה, מיינט עס נישט אין א פאל ווען עס איז געווארן טמא, ווייל דארטן האב איך טאקע א ציץ וואס איז מרצה און איך האב אלעס איז פיין און וואויל. נאר וואס ווען איך האב געמיינט צו זאגן כמידת רבי יהושע פסולה, מיינט עס אויפן איבוד, טאמער ס'איז געווארן פארלוירן די שיריים, וואס דארטן האב איך נישט קיין ציץ, די ציץ קען גארנישט טון, אויב אזוי דארטן וואלט איך אפשר געמיינט צו זאגן אויף דעם זאגט רבי יהושע אז ס'איז פסול. הער איך, אקעי, לאמיר עס אננעמען, אויב אזוי קומט דאך אויס, אלא נטמאו למאי קתני, אבער ס'שטייט דאך אויך א פאל פון נטמאו, איז לפי וועם שטייט דער פאל? לרבי אליעזר, ווילסטו זאגן אז דאס קומט צו זאגן לפי רבי אליעזר אז רבי אליעזר האלט, אין א פאל ווען ס'איז נטמאו, אדער א פאל ס'איז געווארן פארלוירן, אין אזא פאל האלט ער אז נאך אלץ איז עס כשר. פרעגט די גמרא איין מינוט, פשיטא, הערסט וואס דו זאגסט? דו ווילסט מיר יעצט זאגן אז אז רבי אליעזר קומט צו זאגן אז נטמאו שיריה איז אז ס'איז כשר, אז ס'איז א פיינע קרבן? פשיטא, השתא יש לומר איבד ושרף דלית ניהו, יעצט מה דאך אז רבי אליעזר האלט, טאמער ס'איז געווארן פארלוירן, דאס הייסט אדער ס'איז געווארן פארלוירן ס'איז געווארן פארברענט, האלט רבי אליעזר אז ס'איז א כשר'ע קרבן, אוודאי טאמער די קרבן נאך אלץ דא, עט אוודאי האלטן אז ס'איז א כשר'ע קרבן, מוז מען עפעס קען מען זאגן נטמאו שיריה, מיינע זאכן זענען דא און נאך אלס מוזטו מיר זאגן ס'איז א כשר'ע קרבן, מה דאך די קרבן איז נישט דא איז א כשר'ע קרבן, אוודאי און אוודאי טאמער ס'איז נאר נטמאו. איז השתא יש לומר איבד ושרף דלית ניהו מכשיר רבי אליעזר נטמאו דאיתא מיבעיא, נטמאו אז ס'איז נאך למעשה דא פאר אונז, מיבעיא מוז דאס קומען רבי אליעזר זאגן, יא זאלסטו וויסן אז ס'איז א כשר'ע קרבן, קען דאך נישט זיין. אלא פשיטא לרבי יהושע, נאר וואס ווען די ברייתא זאגט אונז נטמאו שיריה, לפי וועם וויל מען דא ארויסברענגען א חידוש? לפי רבי יהושע, אז רבי יהושע האלט נטמאו שיריה, נאך אלץ איז די הלכה כמידת רבי יהושע זיין פסול. פארוואס איז עס פסול וקתני פסולה? פארוואס איז עס פסול? פארשטייט זיך ווייל ער האט געהאלטן אז די ציץ נישט מרצה אויף אוכלין. איז קום מיר נישט זאגן יעצט אז די גאנצע הנחה וואס אונז האבן דא געמאכט אז די ציץ איז נישט מרצה אויף אוכלין איז נישט אמת, און דו וועסט מיר זאגן ניין באמת האלט ער אז ציץ איז יא מרצה אויף אוכלין, פון דא זעסטו דאך קלאר אז נטמאו שיריה מוז גיין לפי רבי יהושע, און נאך אלץ שטייט כמידת רבי יהושע פסולה. זע איך דאך קלאר פון דא אז רבי יהושע האט קלאר געהאלטן אז ציץ איז נישט מרצה אויף אוכלין. אויב אזוי האב איך ווייטער וויאזוי שטימט עס מיט אונזערע משנה? ועוד און נאך א זאך וועל איך דיר ברענגען, ועוד תניא, רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט, כל הזבחים שבתורה, אלע זבחים אין די תורה, בין שנטמא בשר וחלב קיים, טאמער די בשר איז טמא געווארן אבער די חלב, די חלב וואס גייט אויפן מזבח איז נאך אלץ קיים, אדער בין שנטמא חלב, די חלב וואס גייט אויפן מזבח, דאס איז טמא געווארן, אבער בשר קיים, די בשר וואס די כהנים עסן, דאס איז יא קיים, זורק את הדם, אין אזא פאל קענסטו ווייטער ברענגען דעם קרבן. אבל נטמאו תרווייהו, אבער טאמער ביידע זענען געווארן טמא, דאס הייסט סיי די חלק וואס די כהן עסט, און סיי די חלק וואס גייט אויפן מזבח ביידע איז געווארן טמא, לא. דעמאלס זאגט רבי יהושע זאלסטו וויסן נעמט דיין קרבן נישט קיין גוטן קרבן. אלמא זעה איך דאך קלאר פון דא קסבר רבי יהושע אין הציץ מרצה על עולין ולא על אכילות, זעה איך קלאר דא אז רבי יהושע האט קלאר געהאלטן אז וואס העלפט די ציץ, דאס איז נאר אויפן דם אליינס, אבער ווי יעדע אנדערע זאך, צו ס'איז די עולין, צו ס'איז די בשר, אויף דעם העלפט נישט קיין ציץ ווייל די ציץ קען נישט מרצה זיין. קומט דאך אויס יעצט לפי רבי יהושע אז די ציץ ארבעט נישט אויף דעם, וויאזוי קען איך גיין מקריב זיין א קרבן בטומאה? איך האב טאקע די ציץ וואס איז מרצה אויפן בלוט, אבער אויפן בשר האב איך נישט, און אונז ווייסן דאך, אם אין בשר, אין דם. אויב אזוי וויאזוי קען גיין, לכאורה מוז זיין אונזער משנה שטימט נישט ווי רבי יהושע. וויל די גמרא זאגן, אלא לעולם רבי יהושע היא מתניתין, ווייסט וואס, איך האב נאך א אנדערע וועג ווי דו קענסט עס פארענטפערן, אין אמת ניין אונזער משנה איז יא רבי יהושע. איי איז דאך א פראבלעם, זאג איך ולא קשיא, כאן לכתחילה כאן דיעבד. ס'איז ס'איז באמת זאגט ער אזוי, רבי יהושע האלט, לכתחילה קענסט נישט טון אזא זאך, לכתחילה מוז איך האבן סיי דם און סיי בשר צוזאמען, נאר בדיעבד אז ס'איז שוין געשען אזא זאך, מ'האט עס יעצט גע'שחט'ן יעצט קומסטו פרעגן וואס זאל איך טון, okay דא זאג איך דיר ווייסט וואס, לאחר מעשה, ס'בסדר, בדיעבד ביסטו okay. איז וויל ער אפשר זאגן אונזערע משנה וואס זאגט אז מ'קען ברענגען בטומאה, רעדט זיך אין א פאל בדיעבד, מ'האט שוין געברענגט. און דאס וויל די גמרא זאגן כי אמר רבי יהושע לכתחילה דיעבד לא. זאגט די גמרא איין מינוט, ומנא תימרא, ווי זע איך באמת אזא זאך? לאמיר אריינטראכטן, לאמיר זאגן ס'איז אמת טאקע, ומנא תימרא, ווי זע איך אזא זאך? דשני ליה לרבי יהודה בין לכתחילה לדיעבד, ווי זע איך? איז דא עפעס אזא ברייתא, איז דא עפעס א פלאץ וואס איך קען עס טאקע support ן און זאגן, יא, דאס איז טאקע די געדאנק פון רבי יהושע, רבי יהושע האלט אם אין בשר אין דם אדער אין דם אין בשר דאס איז נאר לכתחילה, אבער בדיעבד איז עס okay. זעה איך אזא זאך? זאגט די גמרא יא, דתניא, נמצא בשר, נטמא בשר, אויב די פלייש איז טמא געווארן, או שנפסל, אדער א טבול יום וואס האט נאכנישט געהאט הערב שמש האט עס אנגערירט, או שיצא חוץ לקלעים, רבי אליעזר אומר יזרק, רבי אליעזר האלט, יא, שפריץ עס, אם אין דם, אין בשר. אבער אם אין בשר, קענסטו ווייטער גיין מאכן זריקת הדם, נישט קיין שום פראבלעם. ורבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט ניין לא יזרק. פארוואס? ווייל אם אין דם, אין בשר, אין בשר, אין דם. אבער דא די עיקר מודה רבי יהושע שאם זרק הורצה, אויב עס איז שוין געמאכט, okay, דעמאלס איז הורצה. זעה איך פון דא אז רבי יהושע האלט ס'איז דא אזא זאך, א מושג פון בדיעבד מיט א לכתחילה. וויל די גמרא זאגן, אה, אפשר דאס איז טאקע שיטת רבי יהושע און טאקע אין די משנה רעדט זיך אין א מצב פון בדיעבד, און דאס וואס עס זאגט טאקע אז מען מוז האבן דם, מען מוז האבן בשר, דאס איז לכתחילה, אבער די משנה רעדט פון א פאל פון בדיעבד. זאגט די גמרא ניין, דאס איז ווייטער נישט קיין תירוץ. כ'וועל דיר זאגן פארוואס. חדא דפסולה דיעבד משמע, דיעבד משמע. אונז האבן פריער געזאגט אז אז געזאגט ביי ביי די די וואס איז טמא געווארן דארטן די מנחה איז געשטאנען כמידת רבי יהושע פסולה. איז די פסולה האסטו יעצט געוואלט זאגן אה דאס מיינט נאר לכתחילה, אבער דיעבד איז ער מסכים. ניין, איז דאס מיינט באמת, פסולה מיינט א לשון בדיעבד, שוין געשען, האלט ער נאך אלץ אז ס'איז פסולה. זעסט אז אפילו א מצב פון בדיעבד, געט ער נישט איין און זאגט, okay ס'איז שוין געווען, ס'איז א בדיעבד'יגע מצב, יעצט קען איך עס מאכן בשר בלא דם. ניין, ווייל ער האלט ס'איז פסולה. אבער דאס אליינס וואלט שוין געווען נאר א שטארקע ראיה פאר זיך אליינס. אבער וואס איך וויל יא זאגן איז, ועוד חמשה דברים באין לכתחילה משמע. די משנה זאגט דאך חמשה דברים, פינף קרבנות, וואס קומען לכתחילה בטומאה. איז משמע דארט נישט פשט אז מען האט שוין געברענגט שתי הלחם, מען האט שוין געברענגט דעם קרבן עומר, מען האט שוין געברענגט די אלע חטא שלמים שם זבחי שלמי ציבור, מען האט שוין געברענגט די ראש חודש שעיר, אין אזא פאל דעמאלטס ביסטו okay בדיעבד, לכאו' דארט איז משמע, פינף קרבנות קען איך ברענגען, קען איך ברענגען מיינט לכתחילה קענסטו גיין עס ברענגען. איז זעה איך פון די משנה קענסט נישט גיין זאגן די משנה רעדט פון א בדיעבד'יגע מצב. איז ווייטער דיין תירוץ וואס דו האסט מיר דא געוואלט געבן און זאגן אה בדיעבד דעמאלטס איז ער אויכעט מסכים און אלעס איז נאר בדיעבד און פון דעם רעדט אין די משנה זאגט ער ניין ועוד חמשה דברים באין לכתחילה משמע די משמע די ווערט פון די משנה איז משמע אז ס'קומט לכתחילה. זאגט די גמרא מיט דאס מיט דעם בלייבט די גמרא אלא לא קשיא, דו האסט מיר יעצט געפרעגט נאכאמאל ווי אזוי קען שטימען רבי יהושע מיט די משנה, לכאורה לפי רבי יהושע אז ער האלט אז אם אין בשר אין דם, און איך ווייס דאך אז די ציץ איז נישט מרצה נאר אויפן דם חלק אבער נישט אויפן אוכלין, קומט דאך אויס אז ס'פעלט מיך אייביג איין component, איך האב דעם דם וואס איז מרוצה געווארן אבער דעם בשר איז נישט מרוצה געווארן, קומט אויס אז איינס פון זיי פעלט מיר און רבי יהושע האלט דאך אם אין דם אין בשר אם אין בשר אין דם, וויאזוי גיי איך דאס פארענטפערן? ענטפערט די גמרא לא קשיא, כאן ביחיד כאן בציבור. ביחיד, אז דו ביסט געווען א פריוואטע מענטש, ווענדט זיך, אז ס'איז געווען בדיעבד, דאס הייסט מ'האט שוין געכאפט אוי, כ'האב געברענגט מיין קרבן ס'איז געווען בטומאה, האב איך ציץ מרצה. אבער לכתחילה זאג איך ניין, כ'מוז האבן סיי בשר, כ'מוז האבן סיי דם. מה שאין כן ווען ס'איז אין א מצב פון ציבור, דעמאלס זאג איך, אם אין דם אין בשר, דאס איז אוודאי יא אמת, אבער אם אין בשר אין דם, אויף דעם קוקט רבי יהושע אוועק און ער האלט ניין, אפילו לכתחילה קענסטו גיין ברענגען דיין קרבן. אויב אזוי קומט אויס זייער גוט, אונזער משנה רעדט דאך פון קרבנות ציבור. וואס דארטן זאג איך אז איך זאג נישט דעם כלל פון אין בשר אין דם, אויב אזוי, אין א מצב וואס די ציבור איז טמא, קען איך לכתחילה גיין ברענגען דעם קרבן, ווייל די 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 וואס די כלל וואס ער האט געזאגט אם אין בשר אין דם, ביי ציבור איז נישטא דעם כלל.